Tu sama, pati tu penyakit. Homeopati tu siti penemu chara berubat ti depunka siku orang doktor nama iya Samuel Hahnemann ti ada di menua Germany dalam abad ke 18. Hai. Selamat belakalala ngagai bala kita ka meda dokumentari Iban ke terubah tu. Diatu aku ka nerangka kita semua pasal berubat enggau chara homeopati. Ha. Nama reti berubat enggau chara homeopati? Ha. Ubat homeopati tu iya nya ubat digaga ari mayuh utai tumbuh baka jelu, pengeraja tanah enggau mayuh utai bukai. Jadi diatu aku ka nyerah program tu ngagai kaban aku Encik Mike Kilat. Iya deka mai kitai ngagai Doktor Nicholas Munung iya nya siku doktor pakar dari segi hal-hal homeopati. Aku mai kita ke kaban aku Encik Mike Kilat. Selamat lemai uncle. Selamat lemai. Uncle, uh, nuan nemu nak tetau ubat homeopati? Enda nemu. Enda nemu. Biasanya enti uncle sakit uncle agi klinik nama? Klinik perintah lalu enggau ngagai sepital. Ngagai sepital perintah nya. Terima kasih uncle. Terima kasih. Terima kasih Bruce. Aku diatu udah penatai ba Bintulu. Aku deka nguji ngiga Lutur Nicholas Munung iya ke ulih meri penerang pasal ubat homeopati. Oh, tu lah pasar tamu Bintulu. Aram kita tama meda nama utai di dalam nyin. Tu lah buah mantik chukup manis ba Bintulu. Buah limau tu manah untuk orang bejalai jauh ti lebuh mabuk dalam kereta. Tu lah buah paling amai ku ka. Chukup nyamai. Buah mata kuching manah untuk mai panas. Harga iya. RM5 setengah kilo. Buah anggur tu pun nyamai ga, semua orang nemu, kan? Mulu ang RM2. Cencalok pun RM5 ja. Nyamai. Ah, belacan Bintulu, sapa agi Bintulu mesti meli belacan. Belacan Bintulu tu enda laku. Makcik, biskut apa tu? Oh, tu biskut hijau on. RM2 ja. Ka aku meli. Haa, tok lah kedai handicraft pemadu popular ba Bintulu. Kawan aku gawa berita. Arang kita betemu ya. Nama berita nuan wai? Manah. Oh. Maju besar sitak sari tok oh. Boleh lah tahan. Arang ku mai kau masuk ke dalam. Arang. Wai, penatai ku kitu pengit lin homeopati nemu nuan nuan nyeka. Enda ga ku entu pasti. Laban sida diatu dah pindah. Ti kitai keluar lagi kita nanya orang ga. Tau ga. Maya tu kap jalai kin dah. Diatu ulih meh. Diatu. Oh. Arang. Ah, tumpah tanya. Ah, sini klinik, ah, klinik Nicholas Sintong tu. Oh, saya kena tahu lah. Ya. Ha, tok lah klinik Nicholas Munung. Arah kita tamak. Selamat pagi. Manah. Kami datai tu ka betemu enggau Doktor Nicholas bisi dia ya ka? Bisi. Nama bisi appointment. Bisi. Au minta IC au. Duduk dulu. Terima kasih. Terima kasih. Tu meh klinik Doktor Nicholas Munung. Iya ke ngubat orang enggau chara biasa enggau homeopati. Diatu aku benung nganti giliran aku. Mister Kilat masuk bilik doktor. Better than the best. I'm lucky just to linger in your light. Dalam pengawa perubat enggau ngintu pengerai, nadai mayuh ari bala kitai ti bisi penemu berubat tauka nyimpan ubat di rumah. Nothing can compare to where you set. Enti engki suah dengar tak tentang rawatan homeopati? Tak pernah pun engki dengar. Selalunya engki kala sakit engki ti kemana? Kita pergi ke klinik lah. Sama-sama. Tuju ku datai lemai tu kena nya nuan tentang ubat homeopati. Nemu nuan tentang ubat homeopati nya? Enda nemu ku, enti kala dengar dengar. Selalu nya enti nuan sakit nuan ngagai klinik lama. Selalu iya enti ku sakit ku ngagai klinik bebayar. Tang syukur lah ngelama tu nadai ga ku kala raya mai sakit. Lalu kadang-kadang aku ngagai poliklinik kerajaan ga ngambi ubat antibiotik penadul ke biasa nya lah. Terima kasih. Okey sama-sama. You make me smile. Even when you're gone, somehow you come along just like a flower poking through the sidewalk crack. And just like that, you steal away the rain. And just like that, you make me smile like the sun, fall out of bed, sing like a bird, dizzy in my head, spin like a record, crazy on a Sunday night. You make me dance like a fool, forget how to breathe, shine like gold, buzz like a bee. Just the thought of you can drive me wild. Oh, you make me smile. Don't know how I live without you. 'Cause every time that I get around you, I see the best of me inside your eyes. You make me smile. You make me dance like a fool, forget how to breathe, shine like gold, buzz like a bee. Just the thought of you can drive me wild. You make me smile like the sun, fall out of bed, sing like a bird, dizzy in my head, spin like a record, crazy on a Sunday night. Homeo tu sama pati tu penyakit. Homeopati tu siti penemu chara berubat ti depun ke siku orang doktor nama iya Samuel Hahnemann ti ada di menua Germany dalam abad ke 18. Nyadi homeopati tu bepegai ba tiga batang prinsipal atur iya nya satu semua ubat ke dikena ngubat orang ke nyadi ubat homeopati iya nya udah diuji ba orang ti gerai. Kedua, semua tanda penyakit-penyakit pesakit ke deka diubat nya deka diambi kira ari pemedis iya, ari tanda penyakit enggau ari chara idup iya, iya bekereja atau pengasai ka diambi kira magang-magang endur milih nama ubat ti patut diberi ke pesakit nya. Nyadi ketiga, ubat ke dipilih nya deka dipilih nitihka law of similar, law of cure. Iya nya tadi ubat ke dikena ngubat orang nya ubat ti udah ruji ke ba orang ti gerai ti mansutka tanda penyakit sama enggau tanda penyakit orang ke deka diubat nya. Ha nya basis ha uhh ubat homeopati. Nyadi keterubah iya Samuel Hahnemann maya nya suba iya nyadi seorang doktor iya enda puas ati nyadi iya doktor ke maya nya lalu iya uhh enda puas ati bekereja nyadi doktor uhh ba hospital tang iya milih nyadi orang ke menterjemahka ubat pasal buku pasal ubat maya nya. Lalu iya tetemu ke siti penerang pasal Peruvian ba kena ubat malaria. Nyadi. Meh nya tadi nitih ke Cullen Materia Medica nama nya ubat Periben ba tu tadi ulih kena ngubat malaria laban iya pait. Dan nitih ko pansik Hahnemann iya enda setuju enggau penerang nya lalu deka mansik lalu iya empu makai Periben ba nya ke sebaka kena ngubat orang ke sakit malaria. Dan sepengudah iya makai nya tadi iya ngasaika diri bisi tanda baka orang kena sakit malaria. Lebuh udah ngetu makai ubat nya tadi, iya pun tanda penyakit nya pun ngetu. Diuji ke baru, penyakit nya datai baru. Tiap kali iya ngetu, tanda penyakit nya pun uhh nadai agi. Iya ngaga eksperimen nya bepuluh-puluh kali sampai ke tetemu ke uhh prinsip uhh nya ti the law of cure nya. Nya meh keterubah uhh pun uhh. Pengasas Homeopati ngepunka perubatan homeopati di menua Jerman iya nya dalam taun 1790. Nyadi nya meh homeopati tu udah lama dikena di dunya tu. Samuel Hahnemann a digaga ngaga ubat sampai ke sehari tu ubat nya agi masih dikena. Nyadi ubat ke dikena orang kena ngubah homeopati udah ditemu manah ditemu bekesan lebih 200 taun. Nyadi ke diatu homeopati tu udah mayuh pengikut di seluruh dunya tu. Iya keterubah tadi menua tu udah tesiba luas dikena luas di menua Eropah. Kelebih agi ba menua Germany, ba menua France enggau menua Eropah ti bukai. Sampai di England ubat homeopati tu uhh udah dikena orang din. Sampai ke sehari tu physician uhh dutur peribadi Queen Elizabeth iya nya siku pengamal perubatan homeopati. Nyadi kelimpah ari nya ubat homeopati tu mega uhh dikena di menua India, di menua Pakistan, di menua Latin American countries baka Argentina, baka Brazil mega bisi uhh udah kena di menua USA, United States. Kelimpah nya di menua Malaysia tu sigi udah lama. Jadi perubatan homeopati tu inya uhh manah iya ulih kena ngubat mayuh macam penyakit. Selain agi penyakit nya ti enda guna beputung ti tekala nya ke emergency iya tau diubat kena chara homeopati. Tang enti penyakit nya penyakit ngenyit baka orang kena accident, enti bedarah dalam pala dalam otak din, enti iya uhh pecah appendix ka, pecah nama ubat penyakit baka nya ectopic pregnancy kini uhh nya mesti guna ke. Emergency di rawatan di hospital. Tang sagi agi nya ukai utai ke emergency ba amat ti walaupun iya bisi biging lalu bisi bengkak iya tau diubat enggau chara homeopati. Kelimpah ari nya pun orang ke mental, mental patient orang ke sakit jiwa. Nitihka pengasai aku nya ba siti penyakit ti tusah diubat dan nitih ko uhh mentor aku tadi Doktor Nick Omar iya pengasai iya tadi orang ke sakit jiwa nya bulih agi tau manah ngena chara homeopati. Enti orang kena sakit jiwa ke tusah diubat. Tau nguji ngena chara homeopati. Nyadi ubat homeopati asal penatai datai reni ubat tu digaga iya nya mayuh macham. Kesatu penatai ubat homeopati tu datai utai ti tumbuh baka rumput, baka daun, baka kulit kayu, baka cinchona ba kulit kayu ne, baka daun ne ubat baka rastok ne utai rengas nya uhh baka bawang nya uhh bawang merah ne tau nyadi ubat ne. Kopi pun tau nyadi ubat. Chabi mirah pun tau nyadi ubat lalu mayuh macham rumput bukai ti idup tau digaga nyadi ubat. Kedua, ubat homeopati tu asal datai ari utai ti idup. Utai ti idup nya tadi uhh sema ka jaku uhh baka indu utai baka kanteris nya datai ari sepepat nya. Ari indu sepepat. Utai ti idup uhh baka ubat Apis mellifica nya tadi datai ari indu manik nya digaga ari indu manik. Uhh baka sepia nya. Ubat ti digaga ari ai suntung ke chelum ai nya tau nyadi ubat nya. Nyadi ketiga agi ubat ke nyadi aaa digaga nyadi ubat homeopati iya nya mineral tegalian aaa baka iron aaa kalian besi nyadi ubat. Copper nyadi ubat aaa gansa emas. Ha tegaga nyadi ubat. Em da baka aaa nama mineral baka garam. Ha baka garam makai kita nya rock salt nya tau nyadi ubat homeopati. Meh agi chara mineral ti bukai ti tau digaga nyadi ubat homeopati. Nyadi keempat agi aaa ubat nya ti synthetic drug, synthetic nya tau dega pun nyadi ubat dega chara baka nyadi ubat homeopati. Pantang ti selalu disebut diajar kami aning ngirup kupi lebuh makai sekumbang makai ubat tu. Kelimpah ari nya aning bekena ke utai ti ngunan mentor. Anang ngumban baka minyak kapak ka minyak Vicks tauka baka nya nah anang ngasuh iya bechampur enggau ubat homeopati nya. Chara nyimpan homeopati ubat ke udah diberi ngagai kita orang ke nyimpan ubat ne simpan ba tempat ke rangkai. Enda kena panas, enda nyimpan atas TV, enda nyimpan alam dalam peti sejuk, jauh ari cahaya nama radiation atauka ari panchal TV nya. Ubat homeopati tu siti ubat ti mudah dempa, mudah kena ne. Enti orang besai tuai chara makai iya kunyah. Pil nya laban deh dibentuk nyadi pil dikunyah iya. Enda ibuh ngena ai pun iya ulih. Tang bagi anak mit ke enda nemu ngunyah enda nemu nelan iya ti paling selamat ubat nya dela enggau ai ti mimit uhh udah nya disiuh ngagai nyawa sida iya. Nya meh ubat homeopati tu paling. Anak mit paling suka laban enda pait. Enda ibuh bepasung deh meri anak mit nya makai iya. Asal nya ulih muka nyawa iya, iya titik ka ba nyawa iya ubat nya udah bisi uhh bisi tindak iya, bisi kesan deka diasai iya. Laban iya enda nganti datai ba perut ubat nya. Terengkah ba nyawa kuasa iya alu meresap dalam seluruh tubuh. Laban homeopati tu gaga ari chara ngaga iya tadi uhh iya enda baka ngaga ubat biasa iya nadai ngundan uhh rachun uhh atau ngundan poison uhh lalu iya amat selamat dikena uhh nyadi baik ka anak mit baik orang ka tadi uhh. Iya nadai kesan tauka sebut kesan sampingan amat-amat kurang dia. Nyadi ubat homeopati tu enti iya ulih iya sigi anang ngasuh bechampur enggau ubat laban nuan enda nemu kesan dia neh. Tang manah bendar enti nuan agi benung makai ubat tinggi darah, makai ubat kunchit manis, makai ubat sakit kronik ti bukai, manah nuan uhh anang ga nuan ngetu dulu ubat nyin tang enti nuan dah berinsu manah makai ubat tu diselat ke nuan ubat ti dulu ne ke enda bekesan ba asai nuan. Nuan perlu berubah ulih ngeleka ke iya ti udah enda makai ubat homeopati tu. Nyadi. Ubat homeopati tu kesan iya uhh pengasai pengelama kitai bengasai ke iya, iya nya tadi uhh tau jampat iya ke disebut ke tau lubah. Kena uhh tu kena ngikis salah faham orang public pasal homeopati. Homeopati tu can be very fast tau jampat. Ke chunto enti orang nya tesengan indu tai diberi non Apis mellifica dalam 10 minit nya deka ngasai ka jampat tau bekesan. Enti orang nya sengat indu tai ti eh bisa uhh sengat kala laban udah bisi pengalaman aku ke sengat kala diberi ku lidium nya tadi uhh diberi orang lidium eh sida nyimpan peti ubat eh beri lidium eh dalam 15 minit nya dah bekesan. Jadi siku kaban ku suba sekali iya kena pechik chabi ba mata iya. Ulih chabi ba mata iya. Ada beri aku kanteris iya. Dalam enda bulih 10 minit iya udah ngasai ke nya jampat berinsur. Ti udah pedis perut mutah bira food poisoning ha dalam setengah jam udah bisi ka ngasai ke. Lalu mayuh bendar chunto ti penyakit nya baru datai utai temu pun uhh temu punca penyakit nya iya kesan iya deka dasai engkau enda jampat. Ti enti penyakit nya kronik agi ga lubah utai datai udah lama udah mendam dia bepuluh taun bebulan-bulan anang uhh enda iya ulih sekala nya baka ubat bukai nya meh iya. Tang aku selalu nasihat orang ke berubat sakit kronik ba aku. Majaku orang ke sakit biging, ke sakit beleka berekung, ti beka bedagu rega nya aku meri iya peluang ok dalam beri ku chan ngubat nuan dalam 6 bulan deka ngasai iya. Tang sekeda nya dalam seminggu pun udah bisi bekesan nitih ke gaya penyakit. Jadi selalu bendar ti maya orang ngandung kitai mesti ka bejimat ti ngena ubat biasa laban bisi udah uhh nyadi uhh ketegal makai ubat uhh maya ngandung tau ngasuh anak cacat. Uhh tang homeopati tu udah temu selamat uhh ti orang uhh indai nya tadi bisi sakit uhh mutah ka pedis pala ka maya ngandung ne bisi tanda simptom ba pregnancy siti ubat ti uhh ti manah da selalu kena aku iya nya ubat uhh Nux Vomica nya uhh kena muai tanda penyakit uhh sakit-sakit maya ngandung nya. Jadi kelimpah re nya aku selalu meri ubat ngagai indai ke betubuh bisi niki ribat nya 3 minggu sebedau iya melahirkan anak iya uhh due date iya, iya diberi ku Caulophyllum awak ke mudah beranak nya. Caulophyllum tu siti ubat homeopati tau ngasuh mudah beranak. Kesatu iya boleh jadi nadai apa nama. Iya nadai uhh nadai meri uhh enti iya salah nadai asai. Nya men enti anak mit makai ubat tu nadai salah ne iya nadai.